Felis djadumingu, mi ta spera ku tur hende ta pon dje manera aki. Mi kier a bolbe yama bosnan bon bini den mi studio, kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivnan riba kos. Tabata esaki mi ke hasi awe, so mi kier a pidi un tiki di boso tempu. So awe mi kier a bin kombersá ku bosnan, duna bosnan un bon ehèmpel ta dikon mi ta bisa bosnan ku mi no ta fan di hende ku ta graba video pone pa bisa otro hende kinan tin ku hasi o no laga hasi. So mi a bisa bos ta e kos ei no ta make no sense pa ami. So si bo realisa ku bida ta bai over tuma desishon. Anto ta p'esei mi kier a bai ku bosan den e bon ehèmpel. Des un bia mas mi wak un kos di bebe bai sinta rustig pa nos ban den esaki. E guy aki yama David Cooley. E guy aki tin un podcast ku yama No Fugazi. Anto e guynan aki ta e guynan ku ta sinta Duna hende hòmbernan aviso, bisa nan ki nan tin ku hasi o no laga hasi. Anto e gainan ki ta e gainan ku tin e pensamentu ku nan ta e top tier gainan. Anto ku e gainan ki ta pasobra e gainan ki ta presis e tipo di gainan ku hende muhénan ke. E mes nan ta gai haltu, e gai ki ta kasi un meter 90. Anto di mes ku su podcast e ta ganando hopi sèn awor aki. Zeker riba un ton bay ariba. Anto e mene cos ki ta pone cu di mes e ta bira e top tier guy. Anto e ta e ora cu hende muhernan di mes mester ta onderdanig pa e guynan aki. Anto ke esaki ta nifica? Esaki ta nifica cu ta un hende ta un hende cu gewoon ke orsam gehoorzaam un otro hende of ku ta bira eigendom di otro hende. Anto bo bisa bo sa dis bo wèr ki kos un ratu. Pero e konan aki ta e konan ku e gainan ki ta verkoop na e otro gainan di mes nan ta sinta tende e kosnan aki. Wanneer bo ta mira aki e gai aki tin mai 282 mil subscriber abonee bes ku ta sinta wak e videonan aki. Bo komo de ta bisa nan kina tin ku hasi, kina no tin ku hasi. Anto un dje konan ku lastu nan ke tin ta bisa hopi di nan di dje ta ku ku over di single mother. Anto laga nos wak ku pida di bo san komo de kiko mi ke men. Vi play video ein. As a single mother, do you believe you deserve a man in the top percentile? I'm able to do everything else, whether or not I have a, a baby or not. I still can be a great wife. Yeah, listen, single moms, recreational use only. Leo sa tende ki e ta papia over di mama soltera nan ku yu. Anto e ta bisa ku mama soltera nan aki ku yu ta gewoon pa bo diverti kuné. Solamente 6 ora ta pa bo diverti pasa un rato bon ku nan. Ke mi no ta hende ku bo ta bai ègt hasi kos serio forma un bida kasa ku nan. Anto esaki e ta papia kada be den su podcast nan. Pasa esaki over pa e otro gainan pa bisa nan tende ki no ta bal la pena pa bo wak mama soltera ku yu. Anto de por laga boso a mira tambe un video mas tambe ku e ta bisa esaki. Vi play video 2. So when I see a single mom, right? I see a woman that made all the wrong choices and only prioritized how she feels. She's selfish. Will you ever date a single mom? I mean, single moms need love too. They can they can Will they can you get a little date a single they mom? they could get a little they can get a little recreational use only sometimes. Sí, maar de bisa bo sa te si aki e ta si ta pasa over. So na apuntere ku si e ke si e ta e lo bai date un mama soltera ku yu. E digo nan ya pero mama soltera ku yu tambe di mester di amor. Nan di di pa bo ya mane mo a bisa pasa diverti un rato ku esei ku nan esei so niks meer. Anto esaki ta e kos ku dikon mi ta bisa bo stan. Ku e kos di kuenti tur ta bisa hende kiko ku hasi no tin ku hasi pasobra dikon ke resulta ta? A resulta ku e guy aki ta un guy ku e ta den un relatie ku un baby mama ku dos yu ok kual e tin mas shete aña kaba ta e tin un relatie kuné ku e dama aki di mes nan hasta un yu huntu ato ples mi a komprende ku e dama awor aki ta na estado. Ke men disir e ta sinta bisa den su podcast pa hende hòmbernan ku pa no wak baby mama ku yu se kos no ta sla nergens op bo ta tip op top tier guy bo mes bo tin keuze zat bo mes ora bo tin keuze zat di mes bo tin ku wak un muhé ku no tin yu yòn ku kos anto pa e mes ta den relatie kaba pa shete aña ku e dama aki ku ta baby mama di dos yu ok anto p'esei mi ta bisa bos tanta dikon mi ta keda para riba ora ta bai over di keuze maken no ta make sense pa bo ta bisa e hende kinan tin ku hasi no laga hasi no ta make no sense ok di mes hendenan a. Mes logisch ta a confrontr'é ku esaki pasobra nan ke men kuné ku hey wak kon bo ta sinta ta bisa kada be pa no a wak mama ku yu ku eseinan anto kaba bo meti unu ok e gama e guy aki ta sinta bisa ku ora bo ta top tier guy hende muhé tin ku skucha na bo hende muhé no por ta bisti. Pahenan kaminda ku nan ta mustra ñe kos o esa pahenan ku solamente un strep asina aki kaminda kasi bo ta mira tur kos e di no ta existi e kos ei ku si bo ta top di gai bo ta laga bo señora hasi e kos ei anto kaba su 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 frei ke tin awor aki ta bòshi di e kosnan aki e ta pone riba su social media. Oko de pasobra segun mi ta komprende ta atrobe e konan aki ta konan ku ta wòrdu di sponsor kaminda ku e ta wòrdu bo ta haña paña aki por nada òf nan ta pag'é pa e haña show esaki asina e atrobe ta su inkomen pero e ta bisa otro hende si pa no laga ku nan si no por permití esaki di nan di nan frei. Anto esei ta bisa nos ta atrobe un bon di ehèmpel ku dikon mi ta bisa e kosnan ei no ta make no sense. Ta p'esei mi no ta fan van, ok. Ora ku nan a konfront'é di repente ta esaki e tin ta bisa tur hende ku a konfront'é. Vi play video dri. Fatty has low IQ, low IQ, like low IQ. Got low IQ. Low IQ, you can't listen. My chat has never been this low IQ ever. They have low IQ, and I'm going to continue the dynamics. They got low IQ. But listen, no filter. Courtney, you have low IQ. Um, and you're most likely a Kamala Harris voter. Low IQ people. Stand any he low IQ, low IQ, because you are inadequate low IQ individual. Asina e dice, asina e tur hendenan aki a confronté riba esaki, tur el a yama nan low IQ. Pasobra ta pretendé ku e ta e exception of the rule. Bo di ku mi e kos no ta konta p'e pasobra e ku e sufrei ta excepcion di e kos. Di mi nan ta special. Bo di, pasobra mi ta bisa bo sta ku ropa forse di kos aki. Ta p'esei ku nan ta bisa, ta p'esei mi a bisa tambe, mi ta keda bisa, ami no ta bai traha video pa hasi kos aki, mi no ta traha video pa bai bisa niun hende, hende hòmber òf hende muhé, tende ki bo tin ku hasi koki, òf bo tin hasi koki òf bo no tin ku hasi koki, no ta make no sense. Tur kos ta bai bo tuma desishon, ami no komo bisa ta ku desishon tin konsekuensha i konsekuensha tin influensha riba bo bida. Ami ta esei so mi ta bisa ku bo mester ta gewoon tuma responsabilidat pa bo desishon. Dus si bo ta konsiente ku ta esei bida ta bai over, bo tin ku tuma responsabilidat for kla, dat is het. Ta p'esei ta abo mester tuma e desishon si bo ta skucha òf bo no ta skucha òf ki bo ta hasi ku informashon. Ami ta esei so mi ta bisa. Ogo de dus ta p'esei ami ta keda bisa te awe mi no ta fan di videonan ku ta traha pone bisa hende kinan tin ku hasi òf no tin ku hasi. Pasobra no ta make no sense. Serieus mi ta bisa bo stan. Otro tambe ku tambe mi mira bai ku bo sta aden. So trobe ta un bon koran ku manera mi a bisa mi ta pone lus ariba ta e voorbeeld e ehempel aki number dos dus nos bo wak esaki anto despues mi duna nos den grote lei ta kiko ta kiko vi speel video vier. Do not go on that coffee date do not go on that boba date do not go meet that man for drinks this man saw you and his first initial thought wasn't wow I'd really love to get to know her over some dinner and a nice ambiance he looked at you and said Dunkin? Starbucks? Sí, manera boso ta mira aki e dama aki tambe ta traha su video pone trobe pa kompartí ku otro hende muhénan pa no bai riba coffee date. Pasobra esei ta e trend ku tin awor aki ku kual tur hende muhénan ta tuma over awor aki. Esun a pone di mes otro ta wak nan ta tuma over. Asina tin bòshi bo bai riba tiktok awor aki bòshi hende muhé ta bisa bo kos aki. Pa bo no bisa otro hende muhénan no bai riba coffee date pasobra nan ta haña e kos ei ta sla nergens op ta e low di low pasobra ta nifiká ku e hòmber di mes no ta hasi niun esfuerso nan ta mira bo kore ku bo ta te bou bo de laga nos sigui bo un pida mas anto despues pa mi pone lus riba kos vplay. Hate for him to walk out and leave and then there's my misconnection that could be my husband. So I recently gave up on dating completely because I feel like there's literally nothing for me out there. And I guess Match Group got wind of this because they actually invited me to participate in their connection experience. So I'm going to have a series where you guys will follow me throughout the months. I'm going to try to do in real life dating. I'm also going to do connections on the app. I put the series in the highlights so you guys can follow along. I really want to get through my story because there's a guy that I saw at this coffee shop. So I have been going to coffee shops trying to make a connection and it's so funny because this is me. Do y'all remember this viral video where I said do not go on coffee dates? And here I am going to coffee shops trying to find. We love a full circle moment. Wanneer si boso a tene bo aki, mi ta bai den parti kaminda ku e ta konta historia. Ku Karabon el a bisa un par di tempu promé nan pa no bai riba coffee date. Pasobra mi a bisa bo sta e kos ta low di low, di mes e kos no ta make no sense ku un guy ta mira un hende muhé e ta pensa riba donald ku koffie ku kos en plas di pensa riba wanneer bo bisa san five star restaurant ku kos. Anto awor aki ta konta ku el a mira un guy ku e ta masha dushi guy mes, un guy ku e ta interesa den dje, ta kere guy ki ta presis e guy ku ta mira su mes kuné, so ta e guy nan ke ke pa ta e guy nan ku ta tira riba dje, el a mira e guy ki sinta den un coffee shop. Anto el a disidí ku e rei ku e ta bai purba su suèltu pa bai wak si e tin e suèltu. Dus el a bai drenta den e coffee shop. Ora bon, el a bisa e no ta bebe koffie. Pa e bai kumpra koffie dis pa e bai ta den e coffee shop kaminda e gai ta pa bai wak si e por haña hasi un kombersashon ku e gai. Bo komand'é. Anto mi e dis mi ta laga e kos ei seku ratu. Anto ta esei ta ku nan ku ami ta keda pone lus ariba ku dikon mi ta bisa bosnan e kos ku e di bisa hende kiko tin ku hasi no hasi no ta sla nergens op. Ok, pasobra e awor e guy ke ta interesá den dje aki no mester a ni invit'é na pa bai riba un date na e coffee shop pasobra e mei a invitá su mes riba e date den e coffee shop. Anto te kore aki trobe ta bisa bo sa anto te vooral nan ki ta sinta konta otro muhé ta tende anto nan ta skucha pa make koneksi ke kon aki no ta make no sense. So ta geweldig ku ta sinta. So e laatste esei ta e trend ku tin. Sinta dilanti di spiel, drecha kara, sinta konta e verhaalnan aki, anto ta e geweldig. Ok, serieus. Laga nos ban sinti den un bida mas boso te konta kon esaki a bai. Dus laga nos ban sinti un bida mas. V-play. But anyways, there's this guy, gorgeous, light brown tousled hair, chiseled jawline, polished, looks like he smells delicious, didn't see a ring on his finger. So, of course, I asked the barista, come here often? Because I've never seen him. She's seen him before. Like, I have to talk to him. I'm not the type of girl to go up to guys, so I'm like, what do I even say to this guy? So it's do or die. I'm gonna go in there and I'm gonna shoot myself. So, update on yesterday's experience. I did go back into the coffee shop and strike up a conversation with him. It went very well. I tapped him on the shoulder and I was like, Hi, I introduced myself. My name is Veronica. We had a brief conversation. He's very well spoken, very charming. You know, the guys that are charming without really having to try? That was him. Witty, funny, just all the vibes were there. But unfortunately for me, he is not available. He told me that he's in a relationship. They've been together for about a year and a half now. They're doing the long distance thing. I didn't get his number because, first of all, he's in a relationship at the end of the day. So Sea, pa David a bisa bo sta aki, e kua ta e trend ku ta sinta dilanti spiel, trecha kara, konta historia, kual otro muhera ta e geweldig. Anto asina bo sa mira ki e el a bai purba su chèns, pero a resultá ku e guy tabata trope geweldig, tabata tin un bon kombersashon. Pero a resulta ku di mes ku e guy di mes ta den un relasi kaba, ku a kaba pa mas di un aña, un aña algu kaba, dus esei no a bira nada. Anto mi point ku mi ke mak ta, esaki ta kosnan ku hende hòmbernan ora ku nan ta haña eksperensia di bida ta bin realisá. Nan ta bin realisá ku e ora hende muhé ta interesá den nan, ku nan no tin mester gasta niun sèn. Bo comprende? Nan ta yega dal un pito para efo, dal un pito mes, ta sali bin sinta den outo kombersá, si ku ta wak ku tin ku hasi, sin bai niun kaminda, sin gasta niun sèn. Ok, pasobra te otro gainan ku no ta interesá den dje, ta nan ta esunnan ku ta pretendé ku tin ku gasta sèn. Esei ta e kosnan ku hendenan ta gainan ku eksperensia ta realisá. Loco de serio si te bisa bosnan. Pero no, nan ta lubida ku hende homber tambe ta sinta wak e kosnan aki. Nan ta lubida ku tur kos ku ta pone riba social media ta bai bin drai ku hende homber tambe ta bin tende. Ami te koe mi ta fascineerd. Anto di mes mi a bisa bosnan uniko kos ku hende homber ta hasi ta aanpassen. Esei hende homber ta hasi. Ey serio serio mi ta bisa bo sa hopi ta lei kabes un bia mas trobe ami ta dis mi ta pone lus riba e kosnan aki pa esnan ku ta tuma e desishon pa skucha mi a bisa ey kiko ta hasi ku e informashon ta keda na boso ami ta dis mi ta pone lus riba kos pa esnan ku ke skucha ami ta altyd tambe open pa otro hende su perspektiva riba kos pasobra ami ta esei mi ke mi a bisa ey. Por ta mi por skapa un hende hopi elende. Dje manera aki mi kere bai ku bosan na e parti number parti dos di mi video kaminda ku mi ta bai ku bosan na e special edition. Dje manera aki mi kere bai ku bosan na e special edition kaminda ku mester a rate geluid. Mi tin ku bisa mi sa, mi sa ku esaki ta hopi moeilijk. Ainda mi tin ku bisa bosan mi no haña e kontesta korekto. Mi ta kere ku por ta mi ta bai wasi, por ta lo tin ku bai bini tòg ku un otro special edition pasobra mi ta mira ku esaki no ta algu ku lo bai rat. Pronto wanneer mi ta bira aki. Dios mi ta bay wak ku kiko ta bay sosode otro siman. Pasobra awe mi ta bore duna un un hentro be. E hende ki ta ku esaki na Kòrsou hopi hende no tin esaki den kas. Bo ta trobe esaki por yuda. Pues da trobe ku bo ta pa bai pensa den e direkshon korekto. Mi ta bora laga tende e geluid trobe, pues nan trobe ku ke skucha bon pa asina e wasi nan por saka e geluid. Wie speelt het geluid? Esei ta e geluid. Mi ta bora bai duna e oportunidat pa otro siman wasi por rata esaki. Esaki nan a bisa mi ku. Nan ta kere ku por ta ta sera lachi di kashi, esaki tampoco no ta, of sera klapstoel kai sera, esei nan, esaki tampoco e no ta. No ta esakinan, pero manera mi a bisa por ta kombina asi ku e hende ku mi a duna awe por ta por bai den e direkshon. Ke men esaki ta algu ku hopi hende na Kòrsou no tine den kas. Spera ku esaki ta yuda. Te akinan mi ta yega awe. Mi ta deseá tur hende un fantástiko djadumingu. Ku boso bai poko poko. Kuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.